եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Երէկ Հայաստանեայց Եկեղեցին կը տօնախմբէր առաքեալներուն յիշատակը։ Առաքեալ, առաքել բառէն կու գայ, որ կը նշանակէ ուղարկուածներ, որովհետեւ ասոնց Յիսուս իր վերջին աղօթքին մէջ, մաղթանքին մէջ ըսաւ. «Գացէք», ուղարկեց անոնց ըսելով. «Գացէք, ինչ որ ես ձեզի ուսուցանեցի, գացէք, ինչ որ սորվեցուցի ձեզի, ատիկա տարածեցէք ամբողջ աշխարհին մէջ»։ Այս էր Յիսուսի վերջին պատգամը իր առաքեալներուն։ Առաքեալները թիւով 12 հոգիներ էին, ընտրուած Յիսուսի կողմէ։ Պարզ մարդիկ, երբ որ կը նայիք աւետարաններուն մէջ, կը տեսնէք, որ ասոնք պարզ ձկնորսներ են հիմնականին մէջ, Գալիլեայի շրջանէն։ Հաւանաբար կային մէկ-երկու հոգի նաեւ մաքսաւորներ, որոնք հրէական միջավայրի մէջ ամենացածր եւ ամենազզվելի մարդիկը կը նկատուէին, որոնք կը ծառայէին որպէս հրեայ հեթանոս հռոմէացիներուն, եւ տակաւին ատիկա չէր բաւեր, նաեւ տուրք կ'առնէին իրենցմէ տալու համար հեթանոս այդ կառավարութեան, կարծէք ամէն անգամ յիշեցնելով, որ իրենք ենթակայ են այդ կառավարութեան։ Ասոնց մէջ էր նաեւ Յուդան, որ ի վերջոյ հրաժարուեցաւ Յիսուսէն եւ դաւադրեց անոր։ Յուդան հաւանաբար կը պատկանէր հրէական այն ուղղութիւններուն, որոնք կը մտածէին Յիսուսի ժամանակ, թէ ինչ ձեւով իրենք ապստամբին հեթանոսական այդ հռոմէական կառավարութեան դէմ եւ իրենց ազգային կրօնական ազատ պետութիւնը ստեղծեն։ Եւ երբ Յիսուս կու գար եւ կը քարոզէր արքայութեան մասին, եկող արքայութեան մասին, խաղաղութեան մասին, ազատութեան մասին, բարիքի մասին, անոնք կը կարծէին, ինք յատկապէս կը կարծէր, որ Յիսուս եկած էր վերահաստատելու, ինչպէս ինք կը մտածէր, Դաւթի թագաւորութիւնը։ Եւ երբ ի վերջոյ, վերջաւորութեան կը տեսնէր, որ Յիսուս այն չէր, որ ինքը կը կարծէր, յուսախաբուած կ'երթար կը մատնէր Յիսուսին։ Ինքը դրամի ետեւէն չէր, որովհետեւ այն դրամը, որ ինքը կը ստանար, երբ որ կը մտածէր այդ մասին, Յիսուսին մատնելէն ետք, կ'երթար ետ կու տար այդ դրամը, ըսելով, որ ինքը սխալ գործ մը ըրած էր։ Սակայն ի տարբերութիւն իր աշակերտներուն, իր ետ դարձի ճամբան կտրուած էր այլեւս։ Ինքը չէր հաւատացած Յիսուսի առաքելութեան եւ եղածէն, իր ըրածէն ալ դժգոհ կ'երթար եւ անձնասպան կը դառնար։ Ահա ողբերգական տիպար մը, կերպար մը, երբ մարդ իր յոյսը կեանքի նկատմամբ կը կորսնցնէ։ Միւս առաքեալները, անոնք, որոնք պարզ մարդիկ էին, անոնց մէջ նաեւ պզտիկ խումբ մը կար, Յակոբոս, Յովհաննէս, Պետրոս, որոնց հետ երբեմն Յիսուս առանձին նաեւ կը հանդիպէր, կ'աղօթէր, կամ ուրիշ դէպքերու ներկայ կ'ըլլար։ Այս խումբն էր, որ ամէն օր Յիսուսի հետ միասին էին, իրեն քարոզչութեան ընթացքին, որ շատ երկար ժամանակ մը չտեւեց։ Սակայն Յիսուս փորձեց պատրաստել անոնց հոգիները իր քարոզներով, իր հրաշքներով, ըսելու համար, թէ ինչ էր իրական առաքելութիւնը անոնք, որոնք պիտի հետեւէին իրեն։ Յիսուս գիտէր, որ իր ձերբակալութիւնէն յետոյ ասոնք բոլորը պիտի փախէին։ Եւ ըսաւ, զգուշացուց անոնց, որ հովիւը պիտի զարնուի եւ ոչխարները աջ ու ձախ պիտի փախին, առանց հովիւի պաշտպանութեան եւ ուղղութեան։ Պետրոս, որ ձեւով մը առաքեալներու խումբին առաջնորդն էր, անիկա միշտ առաջ կը նետուէր։ Եւ միշտ առաջ նետուողը անպայման ճիշդ չ'ըլլար։ Հակառակ որ տարիքով ալ աւագ էր միւսներէն, հաւանաբար, սակայն իր յախուռն ընթացքին մէջ միշտ սխալներ կը գործէր։ Եւ հոս ալ կրկին կ'ըսէր, որ եթէ բոլորը ուրանան, ես պիտի չձգեմ քեզի։ Եւ Յիսուս կ'ըսէր. «Այո, Պետրոս, դուն պիտի չձգես ինծի, սակայն քեզի ճշմարիտ կ'ըսեմ, որ երբ ձերբակալուած ըլլամ, աքլորը երեք անգամ աղաղակած չեղած, արդէն ինծի դուն երեք անգամ պիտի ուրանաս»։ Եւ այդպէս ալ եղաւ, սակայն պատմութիւնը կ'ըսէ, Պետրոս դուրս ելաւ եւ լացաւ, կ'ըսէ, յիշելով Յիսուսի խօսքը։ Անոր դարձի ճամբան կար եւ անիկա կրցաւ ետ վերադառնալ Յիսուսին եւ ծառայել Յիսուսին։ Եւ ահա ափ մը այս մարդիկը, 11, 12 հոգի, որոնց վրայ իհարկէ պիտի աւելնար նաեւ Պօղոս առաքեալ, որ անձամբ Յիսուսին հաւանաբար հետեւած կամ լսած չըլլար, սակայն արդէն կարճ ժամանակ յետոյ անմիջապէս Ստեփանոսի քարկոծութեան կը տեսնենք, որ ինք այնտեղ էր եւ կը մասնակցէր ձեւով մը, եւ անկէ նորէն կը տեսնենք, թէ ինչպէս ոգեւորուած, որպէս հրեայ եւ փարիսեցի քրիստոնեաները հալածելու համար իրեն կարծես, ուրեմն, Երուսաղէմը չէր բաւեր, կ'երթար մինչեւ, ուրեմն, Դամասկոս, այնտեղի քրիստոնեաները հալածելու եւ դուրս նետելու։ Սակայն Աստուած իր գործերու ձեւերը ունի։ Եւ այս անձը, որ փարիսեցի մըն էր, իր գիտցած ձեւով հրեայ իր կրօնքին եւ ազգին կը ծառայէր, եւ Յիսուսին հալածելու իր ճանապարհին Աստուած կ'առնէր անոր, կը կերպարանափոխէր ամբողջովին, կը դարձնէր անձ մը, որ իր ամբողջ կեանքը կը նուիրէր, կ'ընծայէր Քրիստոսի պատգամին տարածութեան եւ իսկապէս, արժանապէս կը կոչուէր հեթանոսաց առաքեալ։ Ամբողջ աշխարհով մէկ, հին աշխարհի մէջ տարածելով քրիստոնէութիւնը, յաճախ ծեծուելով, բանտարկուելով, աքսորուելով, նաւաբեկուելով, մինչեւ որ Քրիստոսի սիրոյն եւ իր հաւատքին համար կը նահատակուէր Հռոմի մէջ։ Ափ մը առաքեալներ։ Բայց Յիսուս գիտէր ով ընտրած էր։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Դուք բոլորդ ալ սուրբ էք», ըսաւ։ Եւ այդ իմաստով Պօղոս առաքեալ ալ կ'ըսէ բոլոր քրիստոնեաներուն. «Դուք սուրբ էք», կ'ըսէ։ Սուրբը ո՞վ է։ Սուրբը նախ ան է, որ սրբուած է, մաքրուած է։ Ինչէ՞ն մաքրուած է։ Իր մեղքերէն մաքրուած է։ Միջոցը ի՞նչ է մաքրութեան։ Քրիստոսի արիւնը եւ մկրտութիւնը, որուն շնորհիւ ան կը ստանայ Սուրբ Հոգիի շնորհքները։ Այսօր, 2000 տարիներ ետք, առաքեալներուն յիշատակը տակաւին կը յիշուի, որովհետեւ անոնց ոմանք աւետարանները գրեցին, շատերուն ճակատագիրը յայտնի չէ, բայց կը հաւատացնեմ ձեզի, որ անոնցմէ ամէն մէկն ալ նահատակուեցաւ վասն Յիսուսի եւ վասն իրենց հաւատքին։ Ոմանք կը մտածեն, որ անոնք այն ատեն, 2000 տարիներ առաջ, Յիսուսի հետ էին եւ այդ կարողութիւնը ունեցան։ Հետեւաբար այսօր ի՞նչ ենք մենք եւ ի՞նչ պիտի ընենք անոնց յիշելով։ Սիրելիներ, այսօրուայ առաքեալները մենք ենք։ Անոնք, որոնք կը հաւատան Քրիստոսին, անոնք, որոնք Քրիստոսի համար խաչը կ'առնեն եւ կը հետեւին Յիսուսին։ Խաչը չարչարանքի նշան է, տառապանքի նշան է, սակայն նաեւ խաչը մեզի համար յաղթութեան, յաւիտենական կեանքի, աստուածային արդարութեան նշանն է։ Եւ ատոր համար այս խաչը մենք կը կրենք ուրախութեամբ, հպարտութեամբ եւ քաջութեամբ, առանց վհատանքի։ Եւ ի զուր չէ, որ մենք խաչապաշտ ժողովուրդ եղած ենք։ Այդ խաչը մենք բարձրացուցած ենք մեր եկեղեցիներու գմբէթներուն, մեր տաճարներու մէջ, մեր վիզերուն վրայ, հազարաւոր, տասնեակ հազարաւոր խաչքարերու վրայ եւ ամենակարեւորը մեր հոգիներէն ներս։ Խաչը, այս հաւատքը, ինչպէս Վարդանանց պատերազմին, մինչեւ այսօր վերջերս Ղարաբաղի կռիւներուն, խաչը կրնայ թշնամին մարմինին վրայէն հանել, կրնայ քարերն ալ կործանել, ինչպէս Նոր Ջուղայի խաչքարերը։ Սակայն այդ խաչը, որ մեր հոգիներուն մէջն է, այդ հաւատքը, որ մեր սիրտերուն մէջն է, թշնամին անոր չի կրնար մօտենալ, թշնամին անոր չի կրնար ծունկի բերել, որովհետեւ մենք միայն Աստուծոյ առաջ է, որ ծունկի կու գանք, անոր փառքին առաջ է, որ ծունկի կու գանք, եւ անկէ կը ստանանք այն քաջութիւնը, այն ուժը, որով մենք այս աշխարհի բոլոր դժուարութիւններուն կը դիմանանք եւ պէտք է որ դիմանանք, որպէսզի մենք արդար ժառանգորդները ըլլանք այս առաքեալներուն, որոնք Յիսուսի կողմէ ուղարկուեցան տարածելու աշխարհի չորս ծագերը, քարոզելու քրիստոնէական փրկութեան, լոյսի եւ արդարութեան հաւատքը բոլոր հաւատացողներուն։ Եւ մենք, որպէս ազգ, բախտաւոր ժողովուրդ ենք, որ անոնցմէ երկուսը, Թադէոս եւ Բարթողոմէոս, եկան, նահատակուեցան հայոց աշխարհի մէջ, իրենց արիւնը թափեցին հայ հողին վրայ եւ հունտի, քրիստոնէական հունտի սերմերը ցանուեցան այդ երկրի մէջ։ Եւ այդ երկիրը դարձաւ լոյսի երկիր, յոյսի երկիր, փրկութեան երկիր, հաւատքի երկիր, հակառակ եղած բոլոր դժուարութիւններուն։ Թշնամին եկաւ, ալիք առ ալիք զարնուեցաւ։ Այսօր եկեղեցին պիտի նայիք մեր աշխարհին, Հայաստան, մեր բոլոր բերդերը ինկան, մեր բոլոր պալատները ինկան, մեր բոլոր զօրքերը մաշեցան, սակայն մեր հաւատքը չմաշեցաւ։ Մենք արիւն տուինք, մենք պակսեցանք, բայց մեր հաւատքը չընկրկեցաւ։ Եւ այսօր Հայաստան աշխարհի մէջ այն հազարաւոր եկեղեցիները, եւ որ Հայաստան կ'ըսեմ, ես ամբողջ Հայաստանը նկատի ունիմ, միայն այսօրուայ անկախ Հայաստանը նկատի չունիմ։ Մեր Արեւմտեան Հայաստանի մէջ ալ տակաւին, մեր վիրաւոր եկեղեցիներու մէջ տակաւին, մեր սուրբերը կ'աղօթեն, մեր նահատակներուն աղօթքները տակաւին անոր խորաններէն եւ նոյնիսկ աւերուած վիճակի մէջ անոր գմբէթներէն կը բարձրանան առ Աստուած, որպէսզի ուժ եւ յոյս տայ ապրող ժողովուրդին, մեզի համար, որ մենք կարողանանք շարունակել մեր յաւիտենական երթը այս աշխարհի մէջ։ Լոյսի զաւակ ըլլալ կը նշանակէ լոյս առնել ճշմարիտ լոյսէն եւ այդ լոյսը տարածել աշխարհի մէջ։ Ահա առաքեալներուն նպատակը, որ մեզմէ ամէն մէկը պէտք է ըլլայ այսօր։ Մոմին պէս, մոմը երբ որ կը վառի, վառած ատենը լոյս կը սփռէ խաւարին մէջ։ Իր կեանքը կու տայ, կը մաշի, կը հալի, կը վերջանայ, մինչեւ վերջին կայծը լոյսը կու տայ, եւ այդ լոյսն է, որ յաւիտենական ընթացքի մէջ կը դնէ մարդկութիւնը։ Ես կը հաւատամ մեր ժողովուրդի յաւիտենականութեան, այնքան ատեն որ մենք նուիրուած հոգիներ ունինք, Աստուծոյ հաւատարիմ առաքեալներ ունինք, այնքան ատեն որ մենք մեր նախնեաց հաւատքին վրայ ամուր կեցած ենք, Աստուծոյ ձեռքը, Աստուծոյ օրհնութիւնը միշտ մեր վրայ է։ Եւ մենք պէտք չէ չարի որեւէ մէկ տեսակէն սարսափինք կամ սասանինք։ Չարը կրնայ միայն մեր մարմինը սպառնալ, բայց մեր հոգին Աստուծոյ հետ է։ Եւ Աստուծոյ ուժով օր մը այդ մարմինն ալ չարին պիտի յաղթանակէ վերջնականօրէն։ Եւ այդ չարը ծունկի գալով պիտի փշրուի Աստուծոյ ամենազօր ուժին առջեւ։ Մինչեւ այդ օրը, սակայն, մենք զինուորները եւ առաքեալները Քրիստոսի պիտի շարունակենք այս լոյսի ճամբան միասնաբար, մինչեւ Տիրոջ գալստեան օրը, երբ յաղթականօրէն պիտի ժառանգենք երկնքի արքայութիւնը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։